Saib na, ngam Phu Tsis Fab na. Zoo li no xwb mas kuv hais rau nej cov phooj ywg sawv daws nej tsis tas tuaj los tau na, ngam Phu Tsis Fab na. Tsis Fab zoo no xwb ces tsis tau kev tuaj kiag na. Daig npaum li no xwb. Kuv ces xyoo no thiaj yog xyoo kawg ntawm tuaj Phu Tsis Fab na, thiaj no rau nej paub na. Tuaj zoo no kuv tsis muaj sij hawm tuaj tos kiag na. Siab zoo li no, tuaj tseem tuaj tos lub ngam Phu Tsis Fab no xwb. Tuaj mus ua tsi no mas tuaj zoo no xwb. Tuaj no yog zoo li lawv cov tuaj ua luam mas zoo thiab na, zoo peb cov tuaj ua si xwb ces txhob tuaj ntxiv na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nws tsis zoo dab tsi pes tsawg na. Phu Tsis Fab na. Phu Tsis Fab Tsis Fab ces peb cov mus ko taw xwb lawv twb mus nyuaj na, peb lub tsheb tuaj daig puag nram ub ntawd ces peb ces tam sim no ces mus taw xwb lawv twb nyuaj na, tsis muaj chaw tawm kiag na. Phu Tsis Fab, Phu Tsis Fab, Phu Tsis Fab. Tsis laib na, lub ntawm koj lawv qab tuaj. Dhau plaws ib theem na. Muaj kev tawm plaws. Tau kev zog no, tab sis daig nram hav zog thiab. Phu Tsis Fab, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov tsis tau tuaj pom Phu Tsis Fab mas zoo siab heev. Kuv tus kheej kiag los kuv yeej tsis xav tuaj na, tab sis kuv tsuas yog lam tuaj xwb, tuaj raws tus nrog kuv tus phooj ywg tuaj xwb ces kuv thiaj nrog nws txiav txim siab nrog nws tuaj ua si rau Thaib teb zaum no xwb. Kab tias yuav tsis muaj lwm zaus ntxiv lawm, vim rau qhov kuv yog ib tug neeg tsis tshua nyiam cov kev ua si zoo li no thiab. Tab sis yog nej ho nyiam tsheb coob neeg coob no los nej yeej mus tuaj saib tuaj xyuas tau thiab ntag. Hais li no thiab na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov uas ntshaw kev lom zem, nej tuaj yeej saib tau, tuaj saib tuaj xyuas tau. Ub, tsis tau kuv na. Thiab pas ntej kuv daig, kuv lub nra mus tsis tau pob. Ub, tsis laib pob. Txiv na, dhau plaws thiab. Dhau plaws na, yog leej twg nyiam kev lom zem zoo li no, tuaj saib tuaj xyuas tau na. Tab sis cov tsis nyiam kev lom zem zoo li kuv tus no ces ntshe tej zaum yuav yog zaum kawg lawm. Lwm hnub yog muaj sij hawm nej xav tuaj los ho hais rau kuv na, kuv mam li xa nej tuaj, coj nej tuaj mus saib, coj nej tuaj mus xyuas kev ua si kev lom zem nyob rau teb chaws no saib ho zoo li cas. Qhov tseem ceeb nej cov nyob deb deb zoo li Vias Cas, Luam Phab Npas, Xeev Khuam, txhua qhov chaw nej tsuas hnov lub niag vas les thais xwb, nej yeej tsis paub hais tias zoo li cas. Tiam sis thaum tuaj txog lawm, yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav zoo nkauj thiab tseem ceeb, tseem ceeb li. Ces qhia li ntawd rau nej paub na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tha no rau nej paub li no na. Qhov no yog ib yam uas mej ntshaw heev lawm ces kuv coj mej tuaj saib hab, cov uas tau pum lawm los pom lawm na. Yog leej twg xav paub xav pom ho mus pab kod like kod share rau kuv tus page YouTube thiab na. Saib seb na, zoo li no xwb tiag. Ngas Phu Tsis Fab ces nej ces nyob deb nej thiaj ntshaw xwb os. Ib sim neej kuv nyob qab roob Phu Tsis Fab kuv yeej tsis tuaj saib, kuv tsis tau xom cai tuaj txog Phu Tsis Fab li. Tiam sis xyoo no yog ib xyoo uas no kuj xav hais tias yog muaj hmoov zoo thiab, thiaj muaj kuv ib tug phooj ywg tau los nrog, los tom peb tuaj mus ua si rau Phu Tsis Fab thiab ces kuv thiaj li txiav txim siab tuaj saib ngas Phu Tsis Fab. Ces zaum no tej zaum yog zaum kawg ntawm ngas Phu Tsis Fab rau kuv lawm. Kab tias lwm niaj lwm zaus yog leej twg xav tuaj los ho tuaj na. Saib na, no ces tuaj txog ngas Phu Tsis Fab, twb rub qab lug lawm. Qhov chaw puab caj ngas yog caj ngas rau pem ntag yom, Phu Tsis Fab no nej ntsia na. na. Phu Tsib Fab ces ntev ntev thiab. Peb los dhau qhov tsheb coob coob los na. Tab sis tam sim no vim rau qhov tias peb los qeeb li ntu pem uas yog tias no ntawd muaj los cov tsheb nres pov pawg lug rau qab kiag qaum kev xwb na. Tsis muaj chaw nres tsheb li ces zoo li no na. Tsis tsim nyog yog ib qhov chaw thoob thiaj no, chaw thoob thiaj tha mab nras mas yuav tsum muaj chaw nres tsheb rau lawv npaum li kas nres tsheb thiab thiaj li yooj yim na. Tsis muaj chaw nres tsheb ces txoj kev ces sib ti npaum li nej pom no xwb tiag. To ti ti los vim tsis muaj chaw nres tsheb na. Phu Tsib Fab ces zoo li no xwb, nws muaj tsis, teb chaws no yog Thaib teb na, Thaib teb, Thaib teb na. Saib seb teb chaws Thaib ces zoo li no xwb tiag. Nyob rau yav qaum teb xeev Tsheej Lais tuaj rau teb chaws Thaib thiab teb chaws Nplog no ces ntxhab thiab nce toj roob hav xwb na, tiam sis lawv teb chaws ho zoo hais tias tsis muaj pob zeb pob tsuas zoo li peb teb chaws. Kev tsim kho yuav yooj yim zog peb teb chaws tsuas ntxhab xwb, tiam sis peb teb chaws los mas kev tsim kho nyuaj vim rau qhov hais tias txawm pob zeb thiab pob tsuas ntau dhau lawm nws thiaj yog qhov nyuaj xwb. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb tuaj saib nyas tsaus ntuj zaum no nej yuav pom cov tsheb no tom tom dhau los na. Tsheb no tom heev tshaj plaws thiab tau dhau los li no. Saib na, saib na, saib na. Cov caij tsheb los caij ua luaj vim rau qhov cov no na, caij tsis tau tsheb tuaj na. Tsheb nplawg taw tuaj xwb tiag. Yog kuv tus ntawm no na kuv yeej tsis tuaj li ho ngas Phu Tsib Fab zoo li no xwb na. Kuv yeej tsis muaj lub sij hawm tuaj mus ngas Phu Tsib Fab li os. Zoo li no xwb na. Zoo li no xwb tuaj tsi no mas. Phu Tsib Fab ces zoo no xwb ces khuv neeg ไม่มี time, no time to travel Phu Tsib Fab mountain. Tsis yog. Phu Tsib Fab ces, Tsib Fab mountain ces zoo li no xwb. Ces tej zaum yuav tsis muaj lub sij hawm ntxiv tuaj mus saib Phu Tsib Fab ntxiv lawm. Es thov ua tsaug rau sawv daws yog nej tau los saib pom Phu Tsib Fab mountain thiab los thov nej ho pab mus kos like, kos share, subscribe rau kuv, kuv phooj ywg puas los tsim YouTube tshiab thiab xwb. Es thov peb Hmoob sib hlub Hmoob, sib txhawb nqa, koj txhawb nqa kuv, koj muaj YouTube koj ho qhia kuv txhawb nqa koj, koj txhawb nqa kuv, kuv txhawb nqa koj, peb sib txhawb nqa ces tej no yog peb sib tw los mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hauv YouTube xwb. Es koj txhawb kuv, kuv txhawb koj mog, es thiaj yuav ua rau peb vam meej li luag lwm haiv neeg Amelikas tej ntawd. Es kuv tsuas like, kuv tsuas qha li no rau mej xwb, ces dhau no rau tij ces yuav yog qhov uas tib neeg tsawg lawm, ces kuv yuav tsis thaij ntxiv rau mej saib ntxiv lawm na mog. Es peb yuav moog ko taw li no thaj ub los kuv yuav tsis thaij rau mej saib lawm. Es peb tseem mus ua ib rooj mus noj tso rau ib tug nas loob lub nas pha tim thiab. Yog li ntawd thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.